Roger, toma la mano de mi hija. Con respeto, muchas gracias, Humaldo. Los aplausos. Ella es la pareja ideal que tú has elegido para que te acompañe todos. Yo ruego, te soy, le pido a Dios así sea. Hoy, en este lugar, ustedes dos empiezan a escribir su propio. Te explico, la cuides, la respetes, la ayudes en todo lo que sea necesario. Compartir pleno a su vida, sobre todo en las tareas del hogar. Estoy esperando la esa llegada de su primogénita, mi nieta. Tiene que compartir esas tareas, sus cuidados. Pido a Dios que los bendiga a ustedes, a mi nieta, a su hogar, y que sean muy felices. ¡Bravo! Los aplausos de todos los presentes. De nuestro amigo Roger y de nuestra amiga Cintia. Hacer vida común en el domicilio conyugal. El juez puede suspender este deber cuando su cumplimiento ponga en grave peligro la vida, la salud o el honor de cualquiera de los cónyuges o la actividad económica de la que depende el sostenimiento de la familia. Ambos competen igualmente fijar y mudar el domicilio conyugal y decidir las cuestiones referentes a la economía del hogar. Artículo 418. Por la patria potestad, los padres tienen el deber y el derecho de cuidar de la persona. Señor Roger Irving Segura Galindo, ¿acepta usted por esposa a la señora Cintia Lizeth Pérez Torres? Sí, me acepto. Señora Cintia Lizeth Pérez Torres, ¿acepta usted por esposo al señor Roger Irving Segura Galindo? Sí, acepto. Después de haber escuchado el sí afirmativo, con las atribuciones que la ley me confiere, los declaro legalmente casados. ¡Un fuerte aplauso! ¡Bravo! Reiré contigo en los momentos de felicidad y te reconfortaré en los momentos de dolor. Compartiré tus sueños y te alentaré a que los alcances, estando siempre a tu lado en cada paso del camino. Te escucharé con compasión, atención y convicción. Te hablaré con honestidad y mucha sinceridad. Juntos, ahora los tres, construiremos un hogar que compartiremos con todos aquellos a los que amamos. Seré tu esposo, tu amigo, tu compañero. Hasta el final de mis días. Te amo mucho. ¡Bravo! Bueno, igual yo también lo noté porque uno se pone muy nervioso en este momento. Bueno, gordito, yo quiero prometerte que te voy a amar, a honrar y te voy a apreciar y valorar el gran corazón que tienes y la entrega que tienes en cada detalle con cada uno de nosotros, de los míos y de los tuyos. Prometo permanecer junto a ti, tanto en los momentos buenos como en los momentos malos, ser comprensiva en los momentos de enfermedad, en la tristeza, en los cambios de humor y en las bromas. Prometo escucharte cuando lo necesites y compartir contigo las alegrías y los sueños que podamos tener ambos y los emprendamos juntos, ser tu compañera y tu mejor amiga. Prometo amarte toda mi vida, con todo mi corazón, mi alma, serte fiel por el resto de mi vida y poner todo mi empeño para que nuestra familia permanezca juntos. Te amo mucho.
procedemos al intercambio de anillos, ¿no? Usted coge el de su esposa. Con las palabras, pero recibe este anillo en conformidad del amor. Mucho. Roger, recibe este anillo en señal de mi amor, de mis promesas hacia ti. Prometo respetarte, amarte y cuidarte todos los días de mi vida. Espero que lo hagas. El amor no se acaba, el amor se transforma y se queda en el alma. Por amor se perdona. Si es por esa persona, no hay errores que valgan. Contigo soy más fuerte porque a tu lado yo me aprendí a levantar. Puedes ver en mis ojos que nunca voy a dejarte. Con la mano en el pecho, mi amor, hoy mi corazón te quiere cantar. Con una y mil canciones tengo algo que preguntarte. Cásate conmigo. Disculpen que por los nervios obvié expresarle mi agradecimiento al señor Carlos Aranda por haberse tomado la molestia de venir hasta aquí a realizar esta ceremonia. Gracias, señor Carlos Aranda. A ver, quisiera comenzar pidiéndole disculpas del caso, porque de repente obvio en manifestar algunos términos importantes alusivos a esta ceremonia. Pero quiero decirles que a través de mi existencia, habiendo vivido mucho, una de las cosas que aprendí a valorar mucho es el verdadero amor. Un amor que no se detenga en simples gustos y contemplaciones. Un amor que no sea egoísta ni altanero. Un amor que sea firme en sus convicciones, pero a la vez lleno de ternura. Un amor que veo en los ojos de mi hija desde que conoció a Roger y lo presentó ante nosotros, sus papás. Un amor lleno de fortaleza, fortaleza que es sumamente necesaria para la vida de ambos. Un amor que está unido a una misma esencia. Que se sigan comprendiendo como siempre lo han hecho. Que se amen, se respeten, se quieran, se escuchen y sepan tolerar sus diferencias. Que aprendan a aceptar estas diferencias. Por este amor que me sorprende y que me roba mis alegrías, mis emociones, mis nervios también y todas mis satisfacciones. Quiero levantar mi copa
para brindar junto a todos ustedes por esta gran verdad que nos une, la celebración de sus bodas de mi hija y Roger. Por su amor y la eterna felicidad de mi hija y de Roger, acompáñenme a decir salud. Salud con todos. Salud. Bueno, ante todo, soy el papá de Roger. Espero me disculpen, realmente quizás en estos momentos lleno de nervios porque tengo sentimientos encontrados de que es mi primer hijo que se casa. Agradezco a todas las personas que están aquí presentes por haber venido al matrimonio de mi hijo y de mi nueva hija. Y también agradezco a todas las personas realmente que esta ceremonia se realice a cabo. En verdad he visto bastante apoyo de parte de la familia de Cintia. En verdad estoy muy agradecido. No hay forma quizás mía ni de mi esposa de poder agradecerles que este evento se haya realizado de esta forma. Y darle las gracias a los padres de Cintia que realmente le dieron acogida a su nuevo hijo, porque ya Cintia en mi casa ya es bien acogida. Gracias a todos y disculpen quizás la mala interpretación, porque realmente es un momento lleno de muchas emociones y cosas que en verdad no se pueden expresar. Gracias. Contigo soy más fuerte porque a tu lado yo me aprendí a levantar. Puedes ver en mis ojos que nunca voy a dejarte. Mi amor, hoy mi corazón te quiere cantar. Con una y mil canciones tengo algo que preguntarte. Cásate conmigo, cásate conmigo. Después de tanto tiempo, si estamos juntos es el destino. Cásate conmigo, cásate conmigo. Si sol y la tormenta también serán parte del camino. Quiero estar contigo, con Dios te lo pido. Cásate conmigo. Cásate conmigo, me veo toda la vida contigo. Seré tu marido, amante y mejor amigo. Y de eso con adiós de testigo, siempre estás en mi mente. Primera dama y yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Ay, siempre estás en mi mente. Primera dama, yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Cásate conmigo. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Ay,
muy fuerte. Y bueno, Silvestre, casaste conmigo. El amor.
se acaba, el amor se transforma y se queda en el alma. Por amor se perdona. Si es por esa persona, no hay errores que valgan. Contigo soy más fuerte porque a tu lado yo me aprendí a levantar. Puedes ver en mis ojos que nunca voy a dejarte. Con la mano en el pecho, mi amor, hoy mi corazón te quiere cantar. Con una y mil canciones tengo algo que preguntarte. Cásate conmigo. Siempre estás en mi mente. Primera dama y yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Ay, siempre estás en mi mente. Primera dama, yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Dímelo, Silvestre. Cásate conmigo. ¡Gracias!